Katawaanda dagiti murseng ken atitiddog a kuko nga agkaraykay iti rugit iti sideran natayag a pasdek ken iti sango ti nadaeg a munisipio, ta saanda ngamin a maawatan ti daniw ti ima ken ngiwat, a tapadada met ti akintaeng a saan a mannaliw. Katawaanda no mitbulattan iti kalsada, tapno sibugalda ti intayaben ti sali a dalan ti tapok. Agsao-sao a maymaysa. Ken agballaak met koma. Tapno diak mangngeg dagiti angaw. Agballaak, wen, agballaak met koma. Ken tapno diak matimod dagiti saningki, dagiti maagawan iti sida ken karbengan. Tapno diak marikna ti kettang dagiti sinelas a magna iti tapok a kalsada ti kari ti lung-aw. Ket agiddaak koma iti bangketa ket padamgisannak dagiti lugan a kolorum ta napigsada ken adda pagbayadda iti lunganko. Ay, agballaak met koma, agballaak.